Evet, Tekirdağ sahilinden günaydın arkadaşlar. Şu anda Tekirdağ sahilindeyiz. Yine İstanbul'dan yola çıktık. Dün geceyi burada geçirdim. Dün bayağı bir fırtına vardı, Lodos fırtınası. Onun için arabaları şu tarafa koymuştuk. Buralar bayağı bir dalga alıyordu. Güzel bir gece geçti. Hani çok büyük fırtına değildi ama dalgalar fazlaydı. Bakın bayağı bir karavan var burada, fark etmiş. Bir tane de biraz önce gitti. Yani 4-5 tane karavan var. Ben de öyle bir yılbaşı gelmeden bir tur daha yapayım dedim. Asıl neden o değil aslında. Yeni pasaport alacağım. Pasaportumun süresi bitmiş. İstanbul'da her yer dolu olduğu için çevre illere baktım. Bursa dolu, Adapazarı dolu, Sakarya dolu. Bir Çanakkale'de boş yer bulabildim. Pasaport randevusu için. Onun için Çanakkale Yenice'ye gideceğim. Bunu da bir bahane olarak kullandım biraz. Bir yıl sonra yeniden değerleme oranları %103'müş. Yani 2 misile çıkacak. Ben şu anda işte 1700 lira vererek alacakken 3000-3500 lirayı bulacak. Bari dedim o parayı yakıt olarak kullanayım. Hem gezmiş olurum bir hafta 10 gün. Hem de pasaportumu almış olurum. Böyle bir şekilde çıktık yola. Yine sabah erken kalktım. Çanakkale Yenice'ye kadar yolum var. Dün akşam yolun 200 kilometresini aldım. 300 kilometre daha yolum var. Burada da manzara böyle. Sabah böyle bir manzaraya uyanmak güzel oldu. Bakın şu karşıdaki evi çok seviyorum. Onun fotoğrafını çektim. Onu da ekleyeceğim. Burası da bu şekilde. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine yollardayız. Şimdi Tekirdağ'dan çıktım. Yani şehir içinden çıktım. Çanakkale Yenice'ye yaklaşık 2 saat 37 dakikalık bir yolum var. O tarafı çok merak ediyordum ben de. Çok yol üstünde olan bir yer değil orası. Yani İstanbul'dan güneye indiğiniz zaman direkt Balıkesir, Bursa üzerinden gidiyorsunuz. Ya da yani İzmir tarafına Çanakkale üzerinden gittiğinizde yine Çanakkale üzerinden, Biga üzerinden gidiyorsunuz. O Bayramiçi, o Yenice, o taraflar biraz sapada kalıyor. Yol üstü olan bir yer değil ama doğası çok güzel. Kaz Dağları'nın kuzeyinde. Böyle havanın çok güzel olduğu, değişik bir bitki örtüsünün bulunduğu güzel bir yer. O bölgeyi çok görmek istiyordum. Bu pasaport işte biraz vesile oldu açıkçası. Şimdi gidiyoruz. Tekrardan yollardayız. Gittiğim, gördüğüm yerleri tabii ki size de göstereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, biraz geç açtım arkadaşlar. Şu anda Lapseki feribotundayız. Buradan karşıya geçeceğiz. Ondan sonra da Çanakkale Yenice. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Evet, Lapseki karşısı. Avrupa'dan Asya'ya doğru geçiyoruz bakın. Başka bir yola köprü. Şimdi köprüyü kullanmadım. Köprü ücretini de bilmiyorum. Onu öğrenip yazacağım. Ama feribot için 160 lira ödedim.
Evet, şehir içindeyiz şu anda. Yenice şehir içi. Bakın böyle bir yer burası. Arka tarafta Kaz Dağları. Şimdi muhtemelen kaymakamlığı bulacağız biz. Orada da nüfus işleri müdürlüğü olacak. Ayrı bir nüfus müdürlüğü olduğunu zannetmiyorum. Küçük bir yer çünkü. Böyle bir yer. Valla büyük bir yer aslında, o kadar da küçük değilmiş yani. Beklediğimden daha büyük bir yer çıktı. Şöyle boydan boya gidelim bakalım. 200 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız. Muhtemelen navigasyonlar da direkt kaymakamlığa ya da belediyeye gidiyordur. Burası kaymakamlık. İstediğiniz yere geldiniz. Evet, muhtemelen burası. Şimdi arabayı bir yere koyup bir bakalım. Emin olalım burası mı değil mi? Evet arkadaşlar, merhaba. Bakın şu anda Yenice ilçesindeyiz. Çanakkale'nin. Burası böyle şirin bir ilçe. Ve gençlerin pasaportu biliyorsunuz. Pasaport başvurusu için geldim. Şöyle bir yürüyüş yapar gösteririm size ama önce bir kaymakamlıkta işim var. Bakın bu bina. Günaydın arkadaşlar. Evet, bu gece burada kaldım. Yenice, Çanakkale Yenice ilçesinde. Biliyorsunuz buraya pasaport işlemi için gelmiştim. Bir akşam 5 gibi bitince hani biraz daha uzaklara gitmek istemedim. Burada kalayım dedim. Bakın öyle bir yer. Şöyle biraz yürüyüş yapalım şimdi. Arada araba burada. Kaldığım yerde işte kaymakamlığın önü. Burası güvenli bir yer kalmak için. Bakın hemen yukarılarda kameralar var. Kameralarla takip ediliyor. Kaymakamlık binası hemen orada. İşte burada PTT binası var. Yani zaten şirin, sakin bir yer Yenice. Böyle bir yer. Şu anda saat 8-8:30 civarı. Tabii kış mevsimi olduğu için hava kararmış durumda. Hala da aydınlanmamış durumda. Bakın böyle sakin. Şehir hala uyuyor gibi sanki. İstanbul Sarıyer böreği mi? Yok abi ya, bilmiyorum yani Sarıyer falan. Bu böyle fazla. Evet arkadaşlar, günaydın. Tekrardan. Böreğimizi aldık. Şimdi çok mütevazi bir kahvaltı yapacağım. Börek, yoğurt ve çay. Neden yoğurt diyorsunuz? Çünkü ıspanaklı börek aldım. Ben ıspanaklı böreği yoğurta çok seviyorum. Şimdi kahvaltı yapıp Yenice'den ayrılacağım. Kafamda böyle Bayramiş taraflarına gitme planları var. Bayramiş'te çok güzel bir tabiat parkı var. Orayı göreceğim. Uzun süredir gitmeyi planlıyordum oraya ama bir türlü kısmet olmamıştı. Bakalım, tabii şimdi kış mevsimi, hani yapraklar dökülmüş vesaire, çok nasıl bir ortam olacak tam bilemiyorum. Bir de hava biraz bugün yağmurlu gibi. Bakalım doğa bana izin verecek mi? Hava durum şartları izin verecek mi gezmemize? En azından şansımız deneriz bir. Ondan sonra da oradan hani Geyikli tarafına, daha böyle Ezine, işte Geyikli o taraflara geçmeyi planlıyorum. Öyle bir şey izleyeceğim bugün. Rota izleyeceğim.
Hemen şimdi kahvaltıyı yapıp yola çıkıyorum. Evet, görüşmek üzere diyelim. Hadi kendinize iyi bakın. Size biraz daha yol manzarası göstereceğim. Hafif bir yağmur var, çiseleyen bir yağmur. O yüzden sileceği çalıştırmak zorunda kalıyorum. Ama böyle hakikaten tam doğanın içindeyiz arkadaşlar. Yani bu hani Kanada filmleri vesaire olur ya, böyle çam ormanlarının içinde böyle şey. Mevsim itibariyle de zaten böyle sonbahar kış. Hatta kış mevsimindeyiz şu anda. Böyle hani dar bir yol nispeten. Ve tamamıyla orman, başka hiçbir şey yok. O kadar güzel ki. Yani buraya bayıldım ben. Evet, tam bir macera oluyor şu anda. Gel. Gel abi gel. Az böyle gelebilirsin. Yol nasıl buradan? İyi güzel. Sıkıntı yok değil mi böyle? Yok. Gider mi yani? Aynen. Milli Park'a gidiyor değil mi buradan direkt? Milli Park'a gidiyor. Milli Park arası ya. Ayazma Milli Park, Tabiat Parkı. Aynen, buradan git. Tamam. Oradan Bayramiş'e geçer mi? Geçe bayram şey git. Eyvallah, sağ olasın. Böyle yolda karşılaştığım güzellikleri de size göstermeye çalışıyorum. Bakın. Çok güzel. Doğanın içindeyiz. Evet, orada yolun şeklinde görmenizi isterim. Hani muhteşem, güzel bir yol değil. Ama hani bir şekilde gidiliyor yavaş yavaş. Çok zorlamadan. Evet arkadaşlar, geliyoruz, son 1 kilometre. Yol çok güzelleşti. Size bir göstermek istedim. Bakın şu anda Ayazma Tabiat Parkı'na doğru geliyoruz. Burası Evciler Köyü. Hemen Evciler Köyü'nü geçtik. Ondan sonra buradan artık son 1 kilometre. Size yolu göstereyim. Yol çok güzel. Renkler çok güzel. Yani kış olmasına rağmen muhteşem güzel bir yol. Biraz hani bozuk bir yol. Çok güzel bir yol diyemeyeceğim. Bir kere buraya geliyorsanız kesinlikle Yenice tarafından gelmeyin derim. Yani yol o kadar güzel değil. Çok uzun bir yol geliyorsunuz ve bozuk bir yol. Bayramiş tarafından gelmek daha güzel. Bayramiş'ten Evcilere kadar yol fena değil. Öyle gözüküyor. Evcilerden sonra hani yol biraz bozuluyor ama o yani son 8-10 kilometre idare eder. Bakın burası Yedigöller gibi bir yer yani benim gördüğüm kadarıyla, ve doğası, yeşillikleri vesairesi çok yeşil, çok güzel bir yer. Kaz Dağları'nın içinde biraz sapada kalıyor. Ama renkleri görüyor musunuz? Hani
Kırmızı, yeşil, her renk var hemen hemen. Evet, geldik bakın. Herhalde araçla giriliyor mu acaba? Evet, kimse yok, öyle gözüküyor. Onun için şöyle bir bakalım arabayla çıkabiliyor muyuz? Zaten yol buraya kadarmış. Otopark öylece biraz daha ilerisi. Evet. Kimse yok bu arada. Gördüğüm kadarıyla. Ha, var şurada ışık. Çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Burası muhteşem bir yer. Şimdi göstereceğim, bayılacaksınız. Burada da yani gerçekten burada kalınabilir diye düşünmeye başladım. Evet. Bak da şurasıymış. Ama ben burada kalabilirim diye düşünüyorum. Yani hiçbir şey olacağını zannetmiyorum çünkü. Kimse yok. Tuvalet var. Su var. Her yer su zaten. Şimdi bir bakayım, bir konuşayım. Belki burada kalırım bu akşam. Evet. Şimdi foto safarimize başlayalım arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, arabayı buraya park ettik. Şimdi şöyle yürüyoruz. Burada tuvalet var, arabayı park ettiğimiz hemen ileride. Bak burada böyle. Merhabalar. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Kimse yok galiba, ziyaretçi yok mu bu saatte, bu zamanda? Bir tane bir var, bir tane yukarıda, bir tane aşağıda. Kalan oluyor mu burada akşamları? Karavanla geldim ben. Burada kalsam olur mu? Sıkıntı olmaz değil mi? Çok güzel doğası var böyle. Bayıldım. Balık da var herhalde burada. Alabalık. Tamam, tam yerine gelmişiz ya. Evet arkadaşlar, şimdi şu güzelliklere bakın, görmeye hazır olun. Önce sol tarafı göstereyim. Güzelliğe bakar mısınız? Şöyle biraz daha alayım. Oh oh, muhteşem muhteşem güzel. Şimdi bir de bu tarafı göstereyim. Suya bakar mısınız? Ne kadar şiddetli, ne kadar güzel akıyor. Böyle detaylara bakın. Şu güzelliğe bakın. Şimdi şuraların bir fotoğrafını da alayım ben. Ya da bir yukarı çıkalım şimdilik. Ondan sonra fotoğraf çekelim. Buranın çok güzel bir doğası var. Böyle yeşillikler içinde. Bu canavar da beni takip ediyor yine. Her yerde olduğu gibi. Bakın. Tepelerde sis var. Bitki örtüsü muhteşem güzel. Öyle değişik bir ortam. Şimdi böyle gidiyoruz. Evet. Bakar mısınız şuraya? Wow.
Aa, çok güzel. Oo, muhteşem bir yer burası. Arkadaşlar şu güzelliği görmeniz lazım. Ne oldu? Ne var orada? He? Ne var orada? Gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım hadi. Ay. Gel. Evet. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Oo. Bakın normal şartlarda buradan karşıya da geçiliyor. Ama şu anda dere çok yağan yağmurlar nedeniyle azmış. Çok fazla gidemiyoruz buraya kadar maksimum. Yani karşıya geçmek zor. Taşlara da baksanız yani geçsen ne olacak, bir de o var. Ama şu manzarayı göstermek isterim size. Bakın. Böyle çok güzel bir manzara var. Umarım sesim duyuluyordur. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Yani burası hakikaten bilinmeyen bir şey. Cennet. Saklı cennet. Evet arkadaşlar. Bakın nereye geldim. Güzelliğe bakar mısınız ya? Yani cennetten bir köşe gibi burası. Şeye bakın. Suyun güzelliğine bakın. Bakın. Ağaçlardaki yosunların güzelliğine bakın. Ya ben bayıldım buraya arkadaşlar. Bakın. Yani detaylar çok güzel ya. Ve tam zamanında gelmişiz anladığım kadarıyla. Çünkü kalabalık değil ki, insan yok. Yani tam böyle hani film çekmek için uygun zaman. Bir iki tane insan var. Yani ben geldiğimde hiç kimse yoktu. Şu anda biraz daha kalabalıklaştı. Güvenleri tırmanalım. Bakalım buradan nasıl manzara çıkacak. Bir de ona bakalım. İşte buyurun. Başka bir güzellik. Tabii yerler kaygan ve yosunlu. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sürekli su altında. Evet. Evet arkadaşlar. Suyun coşkusuna bakar mısınız? Muhteşem. Muhteşem bir su. Muhteşem bir coşku. Her yer su. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel bir yer burası.
buraya kadar gelebildim ama buradan daha fazla gidilmiyor. Muhtemelen yazın şu yoldan da yukarı doğru gidiliyor. Bakın suyun akışına bakın. Ne kadar güçlü akıyor. Burası bir yürüyüş yoluymuş ama dere tabi kış olduğu için yağmur da var şu anda. Daha şiddetli akıyor. Yürüyüş yolunu kapatmış. Bakın burada çok güzel bir ağaç var. Buradan da böyle bir manzara var. Şimdi size onu göstereyim. Ağaçlara bakın yalnız. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Detaylara bakın. Şu ağacın güzelliğine bakın. Yani tam burası fotoğraf stüdyosu gibi bir yer. Yani doğa fotoğrafı, landscape çekmek için meraklı olanlara tam bir fotoğraf stüdyosu. Ben de sonuna kadar kullandım stüdyoyu bugün. Bakın. Evet, ne düşünüyorsunuz? Çok güzel değil mi? Oh be! Ya insanın içi açılıyor resmen ya. Yerliğe bakın. Evet, bir de böyle bakalım. Burası da ayrı güzel. Şimdi biraz şu tarafa doğru gidelim. Ben sonra tekrar ben gelip burayı bir daha çekeceğim. Doyamadım ya. Sabahtan beri fotoğraf çekiyorum, doyamadım yani. O kadar güzel kareler var ki. Bakın şimdi burada enteresan bir şey var. Onu da size bir göstereyim. Normalde buradan akan su buz gibi. Bu su. Bu su buz gibi arkadaşlar. Burada bir su var. Bu ayrı bir kaynaktan geliyor muhtemelen. Şimdi sıcaklığına bir bakalım. İçine düşmeden. Şöyle yapalım. Evet. Evet, burası gayet yani ılık bir su. Biraz daha ileri gidince daha da ılıyordur eminim. Yağmur yağdı, karıştı falan filan yani. Muhtemelen yağmur suyu falan da karıştığı için biraz daha serinlemiş ama yani şu anda içine girilebilecek bir su. Hani hava soğuk olmasa girip yazın serinleyebilirsiniz. O kadar güzel. Bakın işte doğanın işi. Hani bir tarafta buz gibi bir su akıyor, gürül gürül. Evet. Burada da böyle bir sıcak su kaynağı. Buralara bu yolu yaptırırlarken dinamik atıldı. Evet. Dinamikten sonra bu sıcak suya soğuk su karıştı. Ha. Onun için bu soğuk sıcaklığını kaybetti. İsim neydi? Bir isim alalım. Orhan Bey. Orhan Bey burada uzun yıllar muhtarlık yapmış. 15 sene. Bütün bu civardaki işte ahşap şeyler, korkuluklar vesaire onların da yapımından da sorumlu. Çok da güzel yapmış hakikaten. Ellerine sağlık. Böyle bir cennet köşeyi hakikaten muhteşem bir hale getirmiş. Bazı yerler var çok güzel bakıyorsunuz etrafı çok güzel. Fena yapılmış, kötü yok. Ama burası öyle. Burası muhteşem güzel olmuş. Şimdi buraya çocukken giriyordunuz değil mi? Evet, çocukken buraya geliyorduk. Giriyorduk sıcacık. Sıcacıktı. Şimdi biraz daha serin. Bak güzellik yarışmaları düzenledik. Öyle mi? İlk defa şurada görsel olarak hemen bir 50-60 kişilik şeyle yaptık. Kendi kızlarımı çıkardım ufak ufak. Buranın bir hikayesi var ama değil mi? Güzellik yarışmalarıyla ilgili. Evet, dünyanın ilk güzellik yarışması burada yapılmış. Peki Paris diyorlar hani böyle Evet, şeyler aynen. var ya. Aynen burada. Değil mi? O hikaye burada geçiyor. O hikaye nedir tam olarak biliyor musunuz? Vallahi tam bilmiyorum da Aha. yani gelmiş elma vermiş beğendiği kıza. Şey galiba Zeus karısı, ben şöyle bir okudum. Hani ben de şey yapayım. Şimdi bir tanrılar tanrısı Zeus o dönem kızı, karısı bir de kardeşi yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane bayan. Athena, Afrodit, bir tane daha var. İsimlerini hatırlamıyorum şimdi. Bir tane altın bir elma yapıyor. Bunu da
birisine hediye etmek istiyor ama bunu hani kim alacak? O konuda da karar veremiyor. Bunu da bir ölümlü karar versin diyor. Tanrı değil de bir ölümlü karar versin diyor. Paris mi seçici oluyor? Paris'e galiba veriyor bu şeyi, seçim hakkını. O nedenle de yani bu olaydan sonra da işte Paris biliyorsunuz hani Troya Savaşı'nda da adı geçen bir kişi. Helen'le meşhur bir şeyi olmuş. Evlilik öncesi bir ilişkisi olmuş. Ondan sonra işte o nedenle Troya Savaşı olmuş. İşte bunun anı sıra da burada güzellik yarışmaları yapıyor değil mi? Çok eskiden beri yapılıyor yani böyle sonuçlar. Yarışmayı ben başlattım. Kendi kızlarımla, patik patik yavrularımla çıkardım. O ne güzel. İşte 50 kişi. Ondan sonra bu köprü ağaç köprüydü. Onun üzerinde yaptık biraz bir defada. Ondan sonra Vali Bey'e dedim buraya bir sahne yapalım. Sayın Valimiz de bizi kırmadı. Ormana dedi ki buraya bir sahne yapın. Sahne yaptılar. Senelerce burada güzellik yarışmaları yaptık. Elma yarışmaları yaptık. Şeftali güzelliği yaptık. Kazanana elma mı hediye ediyordunuz? Evet. Öyle bir şey var oluşmuş galiba değil mi? Buranın elması da güzel mi? Nasıl? Elması, tabii buranın elması meşhur. Meşhurdur. Evet, telefon görüşmesini hemen şurada yapabilirsiniz. Bakın şu direğin altında telefon çekiyor. Şimdi yavaş yavaş gidelim balığımızı yiyelim arkadaşlar. Burada alabalıklar var. Buranın alabalıkları bu şekilde. Merhabalar. Oo, ne kadar güzelmiş. Tam orman yeri ya. Muhteşem yani. Allah. Soba da var. Of. Babamız var, kayımız var. Her şey var vallahi, çok güzel. Kızımız var, kestanemiz var. Aman ne güzel vallahi, harika. Ne yapalım, oturayım mı şöyle? Ha. Oo, kestane de olmuş. Oo, kediler de var burada. Her şey var vallahi. Bakın çok güzel. Tam böyle bir orman evi gibi. Muhteşem, sıcak. Evet, bakın böyle güzel bir ev. Burada Orhan hocam kendine güzel bir hayat kurmuş. Evet. Sobası var, böyle sıcak. Kestanemizi, fıstığımızı yedik. Sobada olmuş. Öyle harika güzel. Bir de şu balıkları bir göstereyim ben hava kararmadan. Bakın burada da böyle çok güzel balıklar var. Buranın böyle kırmızı benekli alabalıkları. Ha, şunlar değil mi? Bak şu farklı, bu normal alabalık. Ama şu arkadakiler. Burası da böyle bahçesi. Bakın. Ver bakayım. Burası da mutfak mı hocam? Burası mutfak. Bakayım şöyle nasıl yapıyorsun balığını. Çekelim mi şöyle? Çekelim de daha başlamadık. Ha. Yok, ben şimdi yavaş yavaş çekip. Şimdi ne yapıyorsun? Ya şey mi Yağı ısıtıyorsun? kızdırıyorum. Şimdi tereyağı atacağım içine. İşte tereyağından sonra yavaş yavaş hem pişimine yakın tereyağı atılması lazım. Çünkü yanıverir. Tereyağı yanıverir. Hafta sonu kalabalık oluyordur yine ama burası. Olmuyor mu? Yani çok az oluyor. Yazın o zaman. Buranın şeyi yazın. Evet. Yazın çok kalabalık oluyor. Ben bir tane bulaşıkçı tutarım burayı. Eleman Güveçte çalışması lazım. yaparız. Fırında. Ha, fırında çalıştırıyorsunuz şurada. Tabii fırında 2-3 tane fırın var orada. Hem de şey fırını. Tabii. Odun fırını mı onlar? Tabii hep odunda. Yani şimdi burası kalabalık olmuş olsa Evet. sabahtan yakarız. Yakarız. Ha. Fırında yaparız hepsini. Oh, Güveçte. Yani şöyle güveçlerde yaparız. Kiremitte yani, ha diyorsun. Aynen. Ha, anladım. Böyle güveçte yaparız.
Vay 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 vay. Bayağı böyle çok fena. Evet, şimdi bir de sarımsaklı sos yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Sarımsakları alıyoruz böyle, soyuyoruz. Zeytinyağı, sarımsak, aslında şey olması gerekir, boruk suyu. Ama biz olmadığı için limonla yapacağız. Limonla yapacağız. O da güzel oluyor. Sarımsağımızı koyacağız, döveceğiz. Ondan sonra sosumuzu hazırlayacağız. Oo. Bu arada balıklarımız da oluyor. Bunlar da pişiyor. Söyleyelim bakalım. Olmuş mu bakalım. Oh. Yağ bulaşıkları falan almasın. Ne yapayım? O yağ bulaşıkları falan çekmesin diyor. Benim şey görürsün böyle. Kim? Yani bir şey olsa, çalışan bir yer olsa şimdi zıbır zıbır Allah fena olur da. Ha, yakacağım artık. Yağ kayıp. Şu anda tek başınasın ya. Şu anda biz kendimize yapıyoruz. Evet. Kendimiz yiyeceğiz. Orhan hocam anlattı. Normalde ayçiçek yağında kızartıyor. Ondan sonra üzerine tereyağı atıyor. Çünkü diyor eğer diyor tereyağını hemen atarsak diyor ilk başta tereyağı yanar, bir anlamı kalmaz diyor. Belli bir kızartmayı yaptıktan sonra böyle lezzet versin diye tereyağını bu şekilde şimdi balıkların üzerinde gezdiriyor. Şimdi balıklar çok daha lezzetli bir hale gelecekler. Tereyağın tadı da balığa geçecek. Öyle. Aa. Valla acıktık ya. Bunları böyle izleyince. Nasıl parlak. Salata yaptı böyle. Bayağı hakikaten güzel oldu. Yani soğan kesmenden de belli hocam, sen biliyorsun bu işi yani böyle sonuçta. Yıllık aşçı adam be. Bak yani tak tak tak. Hani ben de kendi yemeğimi yaparım ama senin kesmen daha başka yani böyle sonuçta. Zeytinyağı koyalım. Bakın bu da böyle bayram için zeytinyağı. Bu bölgenin zeytinyağı. Her şey doğal yani. Domatesler buranın. Balıklar buranın. Kaz Dağları mahsullerini yiyeceğiz şimdi. Salatamız. Limonumuzu da koyalım yanına. Koyalım. Buna. Kaşık oradan çatal. Bunlar kenarına bir şey koymak. Halil Bey'le biz tanıştık. Halil Bey de Orhan Bey'in arkadaşı. Öyle uzun yıllar. 55 yıllık mı arkadaşlığınız var? O kadar neredeyse. Çocukluktan beri arkadaşız yani. Aynen. Şimdi Halil Bey uzun yıllar orman şeyde çalışmışsın böyle. Şimdi burada enteresan bir şey var buranın bitki örtüsüyle ilgili. Onu anlatacak şimdi bize. Bu ne ağacı şimdi gördüğümüz? Kızılçam. Bu kızılçam. Kızılçam ama burada köydeki yetişenlerin dışında boyu, her şeyi, kutunu, her şeyi doğal olarak yaşıyor. Doğru. Karaçam'da yaşayan tek ağaç burada, Türkiye'nin burası burada. Yani Kızılçam'la Karaçam'ın tek beraber olduğu yer burası. Burası. Evet. Güzel bölüm. Bir tane de Karaçam görelim. Karaçam yerinde. Bu Kızılçam'ı bir daha göster. Kızıl olduğunu nereden anlıyoruz? Gövdeden mi anlıyorsun? Evet. Gövdesi daha kızıl değil mi? O kızıl bak görüyorsun. Gövdesi kızıl, evet. Kızıl. Karaçam. Siyah. Karaçam. O da siyah. Karaçam. Yani Siyah. çok benziyorlar ya, şeyleri falan Benzer- çok benziyor. benziyor Sadece mu? gövdeleri farklı. Gövdeleri farklı. Evet. Gördüğün yerde yalnız Türkiye'de
tek Karaçam'da Kızılçam'ın yaşadığı yer Kaz Dağları'nın Ayazma mevkiinde. Evet, sadece burada beraber Evet. yaşıyorlar. Karşıya geçerse karşıda görürsen yalnız 3-5 tane vardır. Daha fazlası yoktur. En fazla buradadır. Kızılçamlı. Kızılçam buradadır. Burada. Evet, günaydın arkadaşlar. Hava biraz karanlık. Şu anda saat 7.30-8 civarı. Çanakkale Bayramiç Ayazma Tabiat Parkı'ndayız. Bu gece burada kaldım. Bakın böyle bir yer. Arabayı park ettiğim yer. Aslında otopark şurada ama oraya kadar gitmeye gerek yok. Çünkü zaten kimse yok. Hemen şurada tuvalet var. Şurada. Biraz daha ileride de işte videolarda gösterdiğim su kaynakları, gürül gürül akan dereler vesaire onlar var. Ben çok memnun kaldım burada kalmaktan. Hele bu mevsimde kimse yok, kimsecikler yok. Çok keyifli oluyor. Çok güzel dostluklar kurdum. Çok keyifli muhabbetler ettik dün akşam. Böyle güzel geçti. Şimdi bugün Bayramiç tarafına gideceğim. Oradan bakacağım ne tarafa gideceğimi. Ama sabah öncesinde bu sisin bir fotoğrafını yakalamak istiyorum. Evet, bir ona bir bakayım. Birkaç fotoğraf çekeyim. Ondan sonra yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, bir daha dinleyelim abi. Buradan işte mağarayla beraber su patlar. Evet. Mağaranın suyu azalınca suyu kesilir. Buranın. Evet. O zaman şu anda yani suyun en fazla olduğu zaman. Yani çok da değil yani burası buradan geçemezsin. Ha. Yani Baharda. abi canım böyle buralara kadar su olur. Evet. Ama çok güzel bir görüntü ya. Şuradan çıkar. Hemen şunların arkasından. Oradan çıkıyor. Şurayı çekeyim mi şöyle de? Bakın çok güzel bir manzara var burada yine. Böyle çok güzel. Böyle bir fotoğraf karesi. Bakalım nasıl sığdıracağız bunu şimdi, çok güzel. Evet, şimdi burası su olduğu için taşların üzerinden şu şekilde geçtik. Ama burayı bir kere daha göstereyim. Çok güzel. Bu açıdan daha güzel gözüküyor. Bakın buradan da böyle aşağısı. Burası bayağı sulak bir yer. Her yerden bir dere, bir kaynak çıkıyor. Muhteşem güzel. Yani adını hak ediyor, Ayazma. Ayazma. Evet. Ayazma kaynak demek. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın yürüyüşümüz devam ediyor. Buraya geldik. Burası Tabiat Parkı'nın içinde. Artık daha böyle uç noktalar. Buradan da böyle bir dere akıyor. Bakın manzaraya bakın. Şöyle renkler, böyle yosunlar ağaçların üzerinde, kayaların üzerinde. Çok güzel bir görüntü var. Bakın her yer su. Çeşmelerden su akıyor, dereden su akıyor. Şu ağacın güzelliğine bakın. Yani tarifi imkansız, her şey çok güzel. Şu karşıdaki ağaç bakın, şu ağaç. Karşıya geçemiyoruz, burası dere olmuş artık. Yolumuz burada bitti ama daha da böyle gidiyormuş. Artık son nokta burası. Buradan döneceğiz. Evet arkadaşlar, Ayazma gezimiz bitti. Şimdi Evciler Köyü'nü geçtik. Bayramiç'e doğru gidiyorum. Yeni maceralarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Karavanla kalın. Sevgiyle kalın.